Perjalanan menuju ke spot, guys. Jauh dari keramaian, guys. Ini dia hutan-hutan kita masih ada di sungainya masih jauh. Ini dia, guys, pemancing kita. Kalimutan gue. Tekah sukitin. Halo guys, demi sebuah hobi. Ini dia jalannya, guys, yang mau ke spot. Jauh. Tanjakan, coy. Semoga beruntung nanti, teman-teman. Nah, ini dia jalannya, guys, menuju spot kita, spot mancing. Jadi kawan-kawan kita udah pada ke bawah. Cukup melelahkan, teman. Semoga pancing kita dapat sambaran hari ini. Sebentar lagi kita sampai, teman-teman. Ya, turun, oke. Goyang dai, dikit goyang dai. Bagi, woi. Susah sekali jalannya, guys. Demi mendapatkan spot. Hoi, goyah. Aku goyah di campan kuli. Sulit, teman-teman. Coba, ini dia lokasi kita.
ini dia senior kita guys. Harapan siang sore ini papaya guys. Wah, mulai jalan nak gemuk kok. Kilo dulu ya. Oh, bagus. Weh. Ini dia satu lagi senior kita guys. Kirim langsung dibal. Kita ada deh bang. Kenapa lo bekas nenge? Oh, mijay na dalan deh. Oke teman-teman, ini dia spot kita. Kita mulai pancing dulu ya teman-teman. Semoga berhasil. Muncul guys, muncul. Angkut. Banyak nyamuk coy. Ngerokok dulu ngerokok. Ini dia guys. Pemancing lombing itu. Tahu kalian lombing?
sudah hujan guys. Hari ini kita lomping.